Mwanchu muligereria bwigetaseni kia Ndizi TV na okwanire andonsie soberete chingaki chingi yango kwaregania igase mesa ya maya ase Chinsa Isano na Ibere chabona mubaso inyora rero ne chiterike 20 neye momotinyino yokane umwaka w'ekiri Ibere na 23 inyora bono aba minto korwa sedini yege Islamu nigo bagendrete gwika omwere bw'umuyega bw'umutinyo mochenu gose Eid Mubarak abwase bagendete kumera na Chinsa au asense ya Kenya nyora se county ya Kisii abaminto korwa se kanisa yo yege Islamu nigo bagendete kumera na ase county ya Kisii unencheremo yo gwikia omwerio bw'umuyega bw'umutinyi omochenu nyora rero n'umutimoko oyoraliwa no mwaziri bw'obulendi bwaime Kithure Kindiki unesiko gochiasaba minto korwa sedini yege Islamu omulikito Mildred Momanyi na agenda tukubwatia roboti rwa Eid Mubarak ase kanisa ya ege Islamu anyala kubaka gutumanya asenchira yobo ikirenu asamanganeta maya ye Chinsa chikobwatia kurenda sebono na kwaraganirie atalimake igo amakaba manainche go ikomwali asabalimo gotonyora gwetera Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube ande nabogo tweet @Ndizi TV News kwira nande bona segeke kekerebosyo egera nkomanye ayo marayanda mange asenchira yobwenge Ncheni wankoro kwa Sara Nyarangi Ontita no liato kubwatira na komo korwa sense moye bimbanyererio niga koro kwa Joshua